Dervezma diarchol, arre diawog e gwalar la gavedeo e oan o rengaout en an dezers lenegel. Bon, fazi arre diawog da presse vid be a diawog e ranker be a dio de me remparzemont an terkan loez war l'air, pa oed en gavet arre diawog just avalar evit diskar ar pez en oa griad. E gwirionez e dar presse oa c'han an terkan ke laouen benag e breiz meus tal, pez ne ken en trao du yezek, kalzik, trao e brezounek ne beket. L'autre trao a yeoa kentor evit an dut a leneien la varchen pe ar vundionet hag a embandet trao e brezounek gist l'ermen da skouer neuze trao ven ket lennek gar beizantet. Un nebeut ke laoennoù zo bet meus tal o deus toulet an nan evit gwalarn. Speret ar vro, be save ga tangi malmanch, n'oa ket pa depel, nantek-kan tri. Un dra oa du yezek, hag ar menoz a oa o zan ar gelaouen evit kaout lizeradur ar ger a deue ga malmanch evit ar brezounek. War l'air oa bet britia, ar vedo an trao e brovenet kentor gad iwan an diberder, gad un nebeut tud gist vale, Yann Berkalor a gad ar memeus menoz an embann skredou e yezo keltiegal troet e brezounek. Na veo ket greg a britia, pe zegur ba do ket gwall bel, me deuet war l'air, tud e gist Emile Masson a oa tost avalar da britia, buez breiz a zo bet ie, ga permokaer, da la varedeo ke laoennoù pouezus, me nebeutoc'h el enerien deo eg gwalard c'hoez, peus ket me zoujal, ha der tual kazetennoù ave eleneg a kazik tud hag ar menoz e oa da skriva vid ar brezounek pe zeguer e oa brao ha neket pe zeguer e rankem ober gad ar brezounek evit ben komprenek gad ar guriotet. An dac'he zo et tamm barzh kazetennoù all gist feiz a breiz, kroaz ar vretounet. L'arrode vid al lenegez e oa an aferral, kontadennoù, marvalioù, romanchoù kazetenn, tro ma lavarer a veze lennet e barz, trao bet an kounariet war l'air, me toulet oa bet an den d'oc'he vid tud walardia. Meus tra pe zo skler yo ar bet katolik no an dorn war an embann brezhoneg der marese. Ya, gad ar c'horie ie penaos a oa bet gopret yondrezen a Jacques-Ezrioù gantan, a gant ar oa bet displege freaz gant eoc'h barzo leoc'h e koun yondrezen. Yondrezen d'ar war c'hoant skriva e brezounek, me ar oa bet sterniet meus tal gant an ours a rabat mon varzu men nochoù a vichen ket bet katolik a valar, a klask a re embann barz ar c'horie oa 300 000 bennak penaos a lenerien meus tal, 300 000 skouerenn da la varedeo mignard a lenerien, mo ken entra, sal e viche ket men a du koumanantet da c'helaouennoù brezounek en deiz aereo. A gare ur c'hoant lenn d'oc'he gant tud hag a vez kontant da voret na boued speret e brezounek. Ya gant troc'h kentañ neuze eus gwalarn, eo troet o deus keint eus ar gatoliegez da l'arede, lenegez Kentelius, lenegez l'er e renkerkaout ur moral evit la digastud da varzu ar bet kristen. Ba vid ar veleien d'ar poese eve dija ar brezounek par ranker. Da la varedeo mont dre ar brezounek evit kelen an dut, gis a la varez divar skriva kelen ha divar c'hoari kelen, hag a gwalarn, hag an nebeut tudal a zo bet en o raok, ar menoz a oa skriva vid ar brezounek evit a lenegez, evit an ars. Setu peus komzet bremaik deus un nebeut ket laoennoù zo bet a rog ar brezel pe varzek, a just goude,